mul on hästi hea meel, et meil oli, et meil on selline põhjus kokku tulemiseks ja veel parem meel on see sellest, et me tõesti oleme kokku tulnud, et me peame seda oluliseks. See tähendab seda. Ja see põhjus ei ole üldse nii dramaatiline, nagu see muusika siin taustal. Et tegelikult on ikkagi üsna väga rõõmus sündmus. Mis võib-olla selle Eeriku ja Mairoldi võidu kaheldamatult see on võita? Mis selle juures kõige rohkem rõõmu teeb, on see, et ma olen näinud, kui rõõmsaks on see teinud meie inimesed. Ja kui spontaanselt on nad selle peale käitunud. Et see näitab, kui väga meile kõigile see korda läheb, mida meie inimesed laia silmas teevad. Et kui nendel läheb hästi, siis me tunneme, et meil on ka kõik hästi. Ja rohkem pikka juttu ma siin ei räägi, sest tunduvalt sisukamat juttu on rääkida asjaosalistel, mitte ainult Eerikule Mairoldil, aga ka Priidul ja mine seda võib-olla kellelgi veel. Nii et ma asuksin kohe selle laua kallale. Ja selle lauaga on nii, et mulle öeldi, et siin on hästi pisikses kirjas kirjutatud ühte, mis ta tegelikult see ei ole üldse nii pisikene, et lugeda ei näeks. Lihtsalt, et tagumised head ei näe ja ma ei tea, et kuhu need üles pannaks, aga see on tänukiri Mairoldile. Pronksmedali saavutamise eest maastikuühitusel 44. ülemaailmsetel kutsemeistrivõistlustel World Skills. Ja selle eest siis kool tänab siin veel 1000 euroga. Siin on teine nimi peal, et see on Erik Rüütel. Palun tule, aga muu on küll kõik täpselt sama. Aga et kõik sellised head ja suured tulemused ei teki tüha koha peal. Et seal taga on terve hulk inimesi, kes aitasid poistel nii heaks saada. Loomulikult aitasid, et seal esimene asi on nende oma motivatsioon selle asja juures. Aga abi kulub ikka ja neid abivägesid juhtis Priit. Seal oli päris kindlasti Marko Laanes, Aivar Kaksed, Peet Palusolu ja Heiti Randoja Mutsu. Ilmselt neid abistajad oli teisi, aga põhiosa oli ikkagi neil maastikuehitusõpetajate.